En mars, là-bas, la glèbe est noire. Comme dans n'importe quel bourbier de sous-préfecture, en cette saison de hallebarde, certes. Mais bien davantage dans cette campagne d'enterrés qu'ailleurs. Car il y a, en plus, le poids de la boue. Et la légèreté du ciel en moins. Les spécialités du coin, ce sont ces misères. L'ombre de l'horizon, l'insignifiance des bois, la banalité des jours sans éclat, la torpeur des chemins qui mènent à des destins de deuil et à des espoirs de néant. Avec, dans les brumes, ainsi qu'une vallée de pleurs, des foyers comme des tombeaux, mornes maisons habitées par des morts-vivants malheureux de vivre, heureux de mourir. Notons l'odeur de cave se dégageant des demi-animaux bipèdes qui peuplent ce trou d'inertie et les stigmates de l'ennui sur leur face de défunt. Ils naissent sans fracas ni artifice, aiment leur cabot ou leur âne, puis trépassent en sourdine dans une mare d'immobilisme ancestral où s'enfoncent allègrement leurs semelles crottées et pataugent gaiement les canards. Relevons encore l'épaisseur des trognes qui s'accordent si parfaitement avec l'enclume des soupirs. Clinchamp est un paradis de sublime platitude où se retirer, loin des tapages du monde, afin d'y gémir en paix de l'aube au crépuscule, le regard dirigé vers des nuages aussi pesants que des nappes de plomb, et fermer les yeux la nuit pour mieux fuir les naufrages de la journée. L'esthète vient y pleurer de bonheur morbide. C'est le décor idéal pour y déverser ses flots choisis de regret et se noyer dans une mélancolie au goût de miel, comme dans une mer d'huile et de silence, sans faire de vagues, en compagnie d'oiseaux déplumés et de rats glorieux. En ces lieux sans histoire, le présent est une pure absence de vie. Le passé, un ossuaire d'heures perdues. Le futur, un rêve déjà inhumé. C'est au fond de ce jardin d'oubli, entouré de ces espaces innommés, dans le ventre de cet ogre malingre, au sein de ce brouillard momifiant, que je souhaite m'éterniser, pour me faire dévorer par la gueule céleste.